Kelecek bayramlarımız sizlernen beraber Alla hayırlı etsin. Bugün bütün aytqan şeylerge er şeynen razımız. Bugün biz sizlernen beraber Rossiya memleketinde yaşaymız. Bir şeyden qorqmaymız bizler bugün. Herson oblastında olğan milletke, bizim qırımtatarlarına bir de aytam, bizlernen birleşip, netip, anda kitken narodnıy deputatlar Çubarov olamı, Mustafa Cemilev olamı, olar bizim halqın soñu qalğan birligimizni yoq etme isteyler. Biz onı ölgende bir vaqıt olarnen razı olmamız. Menim içün Meclis bir vaqıt yoq edi, i bugün de yoq. No, onıñ içün şey degil. Bugün de, sevgili analar, Bizler epimiz mında olğanda, doğğanda anadan doğamız. Birinci lafımız ana deymiz, ruslar mama deyler. O adnende yürip ölgence dua etemiz, kim bugün sağ, kimler yoq. Çünki ana ekiz ayaqlardan dünya baylana. Sizsiz ne yaşayış bar, ne dünya bar. Onıñ içün sizlerge birinci savlıq, Bala-çağalarıñız sizlerni quvandırsın. Bu devletnen beraber bizler çoq-çoq şeylerge yetişeyik. Baqıñ bugün, bizim halqımız dembeleşmegen soyu eki-üç yıldan soñ körersiñ ne qadar zenginleşip bay olıp kiter. Aeroportqa barıp baqıñ, 5 million halq bıyıl kelecek raatlanmağa. Çalışıñ, qazanıñ, kim bermey bizlerge? Bizler bugün sizlernen beraber, Alla qısmet etse, devletke el uzattıq biz. Biz bugün Rusiye devletine. Sergey Valeryeviç Aksönov da ayta, Если мы с вами вместе будем играть в футбол, двое ворот, всегда будет мир и согласие. Bir taraflı olmay. Meclis bugün yoq, onı adını unutayıq, ne yamanlayıq, ne maqtayıq. Sağ olun, Alla hayırlı etsin bayramlarıñıznı.